Samelangso Sub Branch Midday Meal Cook and Helper Association ahin pen chethan chimum lapen cheroktok amei kangni pon. Karbi Anglong Midday Meal Cook and Helper Association ahin pen kapinkhat pon atengsi Samelangso Sub Branch Midday Meal Cook and Helper Association ahin pen chepatirpi ponsi Den Arong pathu aklam along Samelangso block keparlo pon kedo-an school along ketun kedang abangphi atum chingrumsi chethan chimum lapen cheroktok amei kangni pon pado. Bangso along aluhi sarpi aman pen Rupali Beypi chetongdun. Alangli pen kaningje pon ke ketun kedang abangphi atum penang arni pen lo kacharli a-osomar atum aphan mesen pen pachu pajun ponsi amena asai cheklem pon pamelo. Bonsitame ketun kedang abangphi atum aphan Assam Sorkar pen abainong ta pabat ponpe lapen kethirklong aboreng anghoi kehok pon kave ajoksi chesong pon nangkoklo pusi ningje pon. Den Arong pen Prabhat Rongphar nangkepale abirta, Malong News. Lasi pini nelitum dak heri la Samelangso a-block nelitum dak kevang ke, nelitum Samelangso a-block abang ke kevang ningkan ton ningkan thom phli soselo dak meeting dode, namasi asapso alangtum kemanghu dokok, lasi nelitum chethan chimum aphansi dak kevang, lasi nelitum non kechethan kechimum ke lapu helo, non nelitum aphrang 2005 pen nelitum klembomlo. Klembom pen sita nelitum ta aphrang la honorarium kelongle. Aphrang ke sar atum alongsi lahai bai pi pachom pacham lahai si chodengdunbom. Sita nelitum kachepaduk pen account along poisa kepajang nai pen ta nelitum pajanglo, lata ek number. Lapen 10 ma vet si longbom, lata 10 ma thai 12 ma dolo nelitum kachepaduk pen. Lapen ako non abang ke nelitum ako kachepaduk thu ke non abang ke nelitum ta asapso sita nelitum ta non son suri isi vet apoisa pen ke nelitum ta ajat ta klem idorde mate ok ilin ta longle, lason hisap si dokoklo. Lasi non abang ke nelitum ta chingvai thulo, lason kalilo. Lasi sorkar along ke jonghe chiru chiru pusita sorkar ke la kachiru ako ta amek nangcharundelo. Lasi nelitum ma kachiru pen chokchelo. Lasi nelitum ta non abang ke ain along sapi nangkoklo, High Court kuri nangkoklo nelitum ta. Lasi High Court kuri pen non High Court nelitum June tarik 6 arni nelitum High Court kurilo. High Court kekuri pen non High Court pen Supreme Court, Supreme Court ta leroklo. Lasi non abang ke nimarlitum aphan nangkachethan ke nelitum lapu helo. Nanglitum ta non abang ke documents pakka nangpo. Tar mane nanglitum komantu pensi dak sakuri kehang pulote a-post avepin pulote kosonsi sakuri longpo. Laso apotsi nanglitum ta a-post along ke nanglitum chingni ververlo bo. Lasi nanglitum SMC along pen nanglitum documents nangkokpo. Documents mane nanglitum resolution nangpo. Resolution nangtum ko-an aningkan pensi ketun kedang ma, ko-an atarik pensi nangtum hadak resolution along ke-engage pon ma, lahai abang nanglitum ke ekdom important pitlo. La ave pulote nangtum antunbom sita ale avelo. Hadak kedodun ta nanglitum do pakejoilo. Lasi labang nanglitum chethik nangpo, lasi sar atum along nangtum dam nangpo, laso a-document chevan nangpo, lapen hala ketun kedang 2005 pen ma, ko-an pen ma, laso a-documents abang ke nanglitum ko-an apor pensi hadak ketun kedang aphan kedam ma, baji 7 ma, ma baji 8 ma, baji 10 ma. Hala ta nangji ako kasuti apor ta, baji 2 si kasuti ma, baji 3 si kasuti ma, labang ta kenangsot. Lasi nanglitum lahai a-document dolir nangji. Lapen ke ako lata kalilang nanglitum lo kacharli, ko-an angdeng si nangtum kacharli ma, lata nanglitum kekom nailo class 5. Ha BA MA alam ke lake bang kangtui alam bang pede class 5 ke kave nai pensi la-an kacharli. Laso certificate ta nangji. Lapen ke nanglitum e-Shram card ta nangpo, Aadhaar card ta nangpo, PAN card ta nangpo, lapen ke nanglitum sang a-card, ilitum keduk keboi. Tar mane itum ke avepin pensi laso akam ke choklem mati di, lasi laso a-documents ke itum sorkar along chepaklangdun nangkokpo. Lasi laso sorkar along chepaklangdun athe ke lalo, nelitum ke la dormaha nangpabat chot ke chokche, nelitum aphan ta non sarpi tanglo, non ke nelitum ta ajibon ke thihek hek bomlo, nelitum non ningkan 60 keplengpo, lasi nelitum aphan ta permanent master roll ke do-olo, ningkan ko thakthak si dolo. Lasi non permanent kedam nai puke lake fourth grade asakuri ason nangpipon nangpo pusi nelitum chingvai ponlo. Lasi la ukil nelitum bangkre pho ukil kenep ke, ladak ke nelitum aphan area ukil ta kapreklo, lapen ke nelitum aphan la fourth grade asakuri keklem pon nai, laso ukil ta kapreklo, lapen nelitum sarpi sarbura lote lata nelitum heri keba retire ji, laso poisa kepaklang nai heri ukil ta kapreklo, lasonsi nelitum kaprek kaprek ukil pa heri pangrumsi bangkre pho ukil aphan nelitum hadak pachesongdunlo. Lasi nelitum ta emethang kachirung kachirek asap ave te ukil aphan ta bang ta sasu kijon aphan pipe te itum alo ahoi ke bang ta High Court along ke arjap damdelo. Lasi nimarlitum ta matha nangpo, nanglitum ta Dak Karbi Anglong Association abangke nanglitum Dongkamukam head office do. Hadak chevang non, non prapjin pen. Lapen ke ako nelitum non tarik 16 ari ta dampo, nelitum ke hadak ke court along, kene, heri pita nelitum court along kedam ke, labang ke hopot nama abang ke halaso alam abang ke hopot nama pu abang ke la leka abang ke ilitum kechinine atum ta do-oi. Piphan ma hopot nama pu abang ke sorkar pen lapu ukil pu pachetong chom pen alam kachethan. Tar mane labang ke nelitum kemang ke dhorok 17,000 mate 18,000. Laso angbong pen nangtum ko-ansi nelitum aphan nangpipon ma, laso alamthe si laso ni kachingvai pon. Labang ke non tarik 16 an nelitum dampo. Lasi non documents nangkeledo atum an ke lahai a-documents ke nelitum lahai ke pidonpo, lapen lasi computer mari si lahai a-documents ko-an ma kele. Laso atengsi mo next ako ladak nelitum aphan ukil heri ukil atum mai prapjin pen laso alamthe abang ke nelitum aphan nangpilo pusita la kedam atum ansi laso a-list nanglechot. Dak damde atum abang ke ako second phase lo. Lasi nanglitum untik ke aphrang kedam nai aphansi bor-i nai, lapen ke ison alam nimarlitum ne nangkethan kangtung ke all Karbi Anglong ta ilitum chethan chimu mesen seta lapu nelitum 11 ta block, lapu Kaziranga ke lapu Rongmongve block, lapu ke Sukihola, la Sukihola ke labang ke le hiri Nilip block, lapen hiri Bokajan, lapen ke Lumbajong, lapu vanglo anpar ke hiri Socheng, la anpar ke lapu vanglo, lapu vanglo kenelo, Samelangso ta lo, lapen ke Langsomepi ta lo, lapu ke anpar ke Rongkhang, Chinthong, Amri, nelitum 11 ta block pangrumsi neli dak registration kekuri. Ante pi pulo Howraghat block ke nelitum along na amek nangludun hak ke, latum abang ke non ha Lakhimpur Dhemaji a-Bongaipi Parokpi aphan Gurjapi vansi latum ke, o heri achu 5 tarik arni meeting nangpidun. Lake kopilo neli ke aphrang Howraghat aphan kipu ke, Howraghat block abang ke nanglitum president secretary chono nangtum ta rat kachari, tar mane nelitum ta angkang thedun apor pen nangchetongdun ne. Laso aphansi pi lama latum abang ke ha Lakhimpur a-Gurjapi aphan nangsi 5 tarik arni meeting kedo tangho. Alangtum abang ke office kopine heri aphan tho, pine notun gothon pujan akimi gothon. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.